Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mandum pujoe tapuwoe keu sidroe Po Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit seulaweuet dan saleuem saban-saban geutanyoe sanjong sajikan keu Baginda Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lôn nakeuh Hanif Aceh atawa nyang mangat ureuëng kheun Teungku Hanif, tapi lôn kon Teungku. Karena nan Facebook lôn awai Hanif Aceh, jinoe nan Facebook Muhammad Hanafiah. Jadi jeuet neukalon peue mantong na tabé inan, na nyang beuntuk perjuangan dan na cit kadang-kadang hai pribadi, tapi na kaitan mandum nyan keu perjuangan. Nyang peureulée lôn peugah lam video nyoe, nyoe geutanyoe karab troh watée aksi. Mungken saban-saban ka rakan-rakan teupeu, nakeuh bak 26 Maret. 26 Maret nyan geutanyoe meusejarah that ngon Belanda. Arti jih, Belanda jipeunyata prang ateueh bumoe Aceh bak 26 Maret 1873. Jadi, uroe nyoe ka tacok sikeue, hai kon mulai uroe nyoe, tapi na padum thon ka likot, ka mulai tapeugét saboh agenda thon. Nakeuh tiep-tiep 26 Maret tanyoe tapeugét aksi nyang tatuju phon that nakeuh bak keu duta Belanda atawa parlemen Belanda, teugantung pat tademo. Jadi, yue cabot maklumat prang. Di sampéng nyan, dikarena tajak jiôh u saboh-saboh teumpat nyan nyang le habéh péng, jadi tacuba cit tapeugét aksi bak teumpat laén bak watée nyang saban. Sebagai contoh, kanto UN nyan meuhubong dalam saboh-saboh prang nyan na peulanggaran HAM. Jadi tajak cit keunan. Kadang pih na cit tajak bak keudutaan, peue kheun, Indonesia. Jadi bak kali nyoe, insya Allah bak tanggal 26 Maret 2021 nyoe, nyoe tanyoe tademo dua boh teumpat insya Allah, saboh dikeue keudutaan Belanda dan dikeue kanto UN. Ya, nyan dua boh misi, dua boh teumpat dan dua boh hai nyang tatuntut. Di sampéng nyan, tanyoe tiep sabe nyan kon seukeudar aksi demo mantong tapeugét. Watée na aksi demo nyan, teuntée tanyoe na surat nyang resmi daripada Aceh Sumatra National Liberation Front. Ya, watée nyang ka lheueh nyan tademo di Copenhagen, pusat kota Denmark, nyan tanyoe tapasoe surat lam kotak pos. Beuhubong watée nyan rhot bak uroe pri, itôb kanto. Ya, jadi kali nyoe keubeutulan rhot bak uroe Jumat. Jadi tanyoe na cit tapeugét, peue kheun, saboh email, talakée idin, talakée watée ngon awaknyan untuk serah terima surat. Arti jih tajok langsong surat dan mungkin meusitem nyan jeuet ta-interview awaknyan bacut dalam hai peue nyang tapeugét aksi nyan. Jadi, nyang keu nyan info daripada lôn bacut. Harapan geutanyoe keu mandum bansa Aceh, pat mantong droeneuh tinggai di ateueh rhueng donya, di nanggroe peue mantong droeneuh duek. Aksi-aksi beuseujarah nyoe, thon-thon watée-watée nyang beuseujarah nyoe, nyoe bék tuwoe. Neupeugét aksi seuubeut peue mantong. Apabila droeneuh meusapat ngon kamoe, toe ngon teumpat kamoe, contoh Denmark, nyan jeuet meusapat ngon geutanyoe, nyang ka lheueh tapeugét idin atawa ka talakée idin dan ka tapeusiap bahan-bahan untuk tajak peugét aksi nyan. Nyoe nakeuh lôn keuneuk peuleumah atawa lôn keuneuk cek barang-barang nyang harôh taba. Nyang phon, ka teuntée tanyoe tiep-tiep tapeugét acara, nyoe harôh na paleng kureueng siôn bendera, paleng kureueng. Nyang lagée paleng kureueng nyan beuna siôn bendera. Nyang paleng kureueng. Jadi, nyoe keuneuk cek bahan mandum. Jeuet saban takalon. Nyang phon bendera, nyang harôh na, nyoe identitas geutanyoe. Jadi meuhana bendera nyoe susah. Jadi daripada aksi pike, aksi peue, soe, dari elementer. Jadi bendera leubeh penting. Nyang keudua, jeuet tapeugah cit beuntuk lagèe karton. Nyoe lagèe karton. Nyoe jeuet tapeugöt peue mantong taneuk tuléh geutanyoe lam aksi nyan, peue mantong tuntutan tanyoe. Jadi nyoe barang-barang ka lheueh pernah tapeugöt sigoe, ya. Nyoe lagèe nyoe. Jadi, barang takalon, ya. Nyoe ata tapeugöt peukara tuntutan peulanggaran HAM atawa peumbantaian Idi Cut Arakundo. Nampak jih takalon, 22 thôn Idi Cut Aceh. Jadi nyoe hana mungkin taba. Jadi nyoe blah nyoe na peucit tapeugöt, please, Aceh, please, with justice, goodbye, more Helsinki. Aceh has every right to be Indonesian independent. Jadi nyoe peukara mo. Nyoe peukara mo, peukara mo Helsinki berarti di geutanyoe peureulèe merdeka. Kon peureulèe mo. Jadi saboh aksi tanyoe pernah tapeugöt penolakan mo Helsinki. Dan nyoe hana mungkin taba, jadi barang tacik nyang meunyangkot ngon HAM nyang peugöt. Nyoe lagèe nyoe, kami rakyat Aceh menolak HUT RI di bumi Aceh. Nyoe lagèe nyoe tulisan, nyoe cocok jih tapakè aksi meusinan tapeugöt, meusinan contoh karab pemilu atawa bak 17 Agustus, nyoe jeuet tapeugöt aksi nyoe. Jeuet taba tulisan lagèe nyoe. Jadi nyoe hana cocok cit untuk taba bak 26 Maret. Nyan lagèe nyoe. Nah, nadi, nadi mandum. Ya. Mungkin kita dulu deh, supaya mudah takalon. Ya. Wujudkan impian rakyat Aceh. Menentukan nasib sendiri. Indonesia negara gagal di Aceh. Free Aceh. Nyoe lagèe nyoe, nyoe dum ho tamong, dum ho jitaba. Teuleubeh-leubeh nyang kait ngon tanggai aksi nyang tapeugöt. Tapi nyoe jitaba. Karena arti jih, wujudkan impian rakyat Aceh, menentukan hak sendiri, ya, atawa nasib sendiri. Indonesia negara gagal di Aceh, free Aceh. Nyoe jitaba, nyoe umum, nyoe dum ho ilop lam peukara aksi tapeugöt. Berarti rakyat Aceh nyoe peureulèe peuteuntèe hak droe saboh-saboh bansa. Nah, jadi nyoe jitaba untuk aksi 26. Tapi jih na leubeh meukait lom lam peukara aksi 26 nyoe. Jadi nyoe kita dulu, nyoe dulu, hana meukait. Nyoe hana meukait. Nah. Lalu nyan, Jadi Aceh nyan apa? Di dalam lah. Ya. Nyan. Nyoe bendera, lagèe bunoe tapeugah. Nyoe nakeuh bendera Denmark. Ya, bendera Denmark. Nyoe bendera Denmark, karena tanyoe tinggai bak saboh nanggroe Denmark, jadi taba bendera Denmark. Bendera, lagèe lôn peugah bunoe, penting tapeugöt lam saboh-saboh aksi. Nyoe jitaba. Lalu nyan, bendera Aceh lom. Jadi bendera buleue jitaba. Nyang göt. Paleng kureueng siôn, lôn peugah meunoe. Nah, bendera Aceh. Nah. Nyoe jeuet taba. Kita cit balik dulu barang. Nah, nyoe bendera Maluku. Nah. Nyoe bendera Maluku. Pakon taba bendera Maluku? Karena geutanyoe ngon Maluku nyoe na surat kerja sama untuk lawan musoh Indonesia. Nah, jadi awaknyan peue mantong peugah aksi diba bendera tanyoe dan tanyoe pih lagèe nyan. Arti jih saling sokong menyokong, support menyupport. Nah, saling bantu-membantu. Bendera Maluku. Nyoe bendera Papua. Ya. Nyoe lagèe haba bunoe cit, karena ASNLF atawa Aceh Merdeka nyang teungoh tapeujak uroe nyoe, na kerja sama antara ASNLF atawa Aceh, Maluku dan Papua. Jadi nyoe harus taba cit bak aksi 26 nyang insya Allah akan tapeugöt atawa akan tajak u Copenhagen. Copenhagen nyan pusat kota Denmark. Jiôh jih dari lôn leubeh kureueng 5 jeuem jak ngon moto, nyan jalan 130. Jadi, meutajak mulek trép lom. Nyan lagèe nyoe. Ya, bendera-bendera ubit lagèe nyoe. Nyoe göt cit. Nyoe tajok bak aneuk miet. Ha? Ha. Jimat lé aneuk miet, jipot-pot, göt. Ha. Jadi, spidol, spidol penting. Nyoe untuk tatuléh peue mantong nyang tanyoe keuneuk tuléh ateueh karton. Ha. Oleh nyan, spanduk. Nyoe spanduk peue nyoe? Haji Yusuf Mak juga. Mak, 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 mak. Balik, Mak, Haji Mak. Kita lihat, boleh kuat dong. Kuat dong. Tarik, boleh dong, boleh dong. Okey. Ayah lompat kok. Good, good, betul. Bring Indonesia Return to Peace International Court for Peace, for the criminal in Aceh. Ha, nyoe spanduk nyoe, lôn peugah, jeuet mandum. Ha. Nyoe spanduk nyoe, nyoe cocok nyoe, nyoe ikeue kantô UN. Paleng kureueng, atawa dikeue kantô Mahkamah Internasional. Nyan hana i Copenhagen, hana i Denmark, nyan na di Belanda, di Den Haag. Dan ata nyang pernah tapeugah, nyoe cocok nyoe untuk taba u ikeue kantô UN. Nyoe peureulèe, nyoe harus na. Ayah, play. Bagi lôn laén, cok tu. Nyan cok nyan, oh, nyan. Nyan, oleh nyan. Taba. Jadi, tanyoe le that bahan. Ya, jadi, payah tacék mandum toh nyang harus taba. Tapi mat nyoe, nè. Ya, lo, nanti akan masih. Mat. Berarti lah ni, nampak. Ni kita ni. Nah, boleh, boleh dah. Nah. Kita tarik. Boleh lah, boleh. Boleh, boleh. Ha. Boleh lah, boleh lah. Boleh. Nyan. Hotline. What are you responsibility towards Aceh Declaration Hotline about get you Declaration of War Against Aceh. Ya, nyoe spanduk nyoe, nyoe khusus nyoe ngon Belanda, atawa ikeue kedutaan Belanda, atawa ikeue kantô parlemen Belanda. Nah, nyoe peureulèe nyoe, karena ada demo nyoe menyangkut peukara 26 Maret. Nah, jadi alhamdulillah, nyoe na, nyoe paling penting. Nyan. Bendera lom, ya. Ha. Bendera beusilele mungkin. Ha. Nyan bendera rayeuk gampang nyoe. Ha. Ha. Nah, daun. Nah, bendera ubeut. Ya. Nah, bendera peuôn. Nyoe cit mat, ane. Nyoe sudah. Tarik keudeh lom. Lom, lom. Tarik lom. Independence is the only solution for Aceh. Ya. Nyoe jeuet taba, nyoe teuma awai tamong, nyoe umum that spanduk nyoe. Arti jih, hana solusi laén selain merdeka terhadap Aceh. Nyoe dum ho tamong. Tademo ikeue kantô UN atawa mahkamah internasional atawa ikeue kedutaan Indonesia atawa ikeue kedutaan Belanda, nyoe dum ho, nyoe umum that. Arti jih, solusi untuk Aceh na keuh merdeka. Kon ngon nyoe, kon ngon jih, na hana laén, na keuh merdeka. Jadi umum nyoe jeuet ba. Nyoe itamong tulisan. Ya. Selanjutnya. Nyoe lam bahasa Den. Lam bahasa Denmark. Hah? Lam bahasa Denmark. Nah. Punya. Punya. Mat, mat, nama. Okey, ikut lam, ikut lam. Baik, betul. Ha, cuba baca, Yusuf. Wy Aceh wil gerne weer et selvstændigt land. Jadi nyoe umum si nyoe. Nyoe leubeh kureueng lagèe lam bahasa Inggréh bunoe. Berarti solusi untuk Aceh na keuh merdeka. Jadi nyoe, geutanyoe, wy nyan geutanyoe, geutanyoe Aceh, wil ék, geutanyoe Aceh ék nanggroe tanyoe merdeka. Nah, merdeka nanggroe, nanggroe merdeka. Jadi bahasa Den nyoe, bahasa Denmark nyoe, cara hidup tulisan jih agak laén. Tapi lam arti jih, geutanyoe Aceh nyoe peureulèe merdeka. Nah, jadi nyoe cocok lagèe jih bunoe, jih taba. Pakon nyoe taba tulisan nyoe, karena nyoe tapeugah di Denmark. Nah, jadi awak Denmark inoe, atawa nanggroe-nanggroe di Eropa inoe cukup galak awaknyan tateumuléh atawa tamarit atawa tapeugah aksi nyoe dalam bahasa droe. Jadi harga atawa yum bahasa bak nanggroe-nanggroe nyang ka mudailat atawa leubeh-leubeh nanggroe di Eropa inoe, nyoe cukup iboh yum. Susah that item peugah haba, dan hana that seunang tapeugah haba selain ngon bahasa droe. Tapi meuseu ngon bahasa droe, nyan cukup galak, walaupun kadang teuk kureueng roh tapeugah, tapi item peuroh awaknyan. Ya, tapi meuseu ngon bahasa laén, kureueng galak aju. Nyan takalon. Jadi, yum bahasa nyan, nyan cukup that-that brat yum. Jadi, that iboh yum peukara bahasa. Ha, leubeh-leubeh geutanyoe nanggroe tagohlom maséh. Jadi, bahasa geutanyoe bèk sampai gadôh. Bèk na jak Lhokseumawe, na jak Banda, bahasa Aceh ka meulipiek, ka liek, ha. Ha, jadi bèk lagèe nyan. Di geutanyoe inoe, insya Allah, ka 18 thon taduek bahasa Aceh sang lom keulido. Ha. Jadi nyoe jeuet taba. Oh, nyan. Punyan. Nyoe peukara kultur. Kultur? Kultur. Ayah, ayah, mana ayah punya meunoe? Nyoe apa? Okey. Di mana? Mak belajar. Tarik ke dalam. Punya, cuba baca, Yusuf. Traditionel produkter fra Aceh, Sumatra. Peue arti jih, ya? Nyoe spanduk nyoe pernah taba nyoe watèe tapeuturi budaya. Ya, bak awak Denmark nyoe, ada ikot na berperengga dalam bukan, macam-macam organisasi nyang teuka keunan. Geutanyoe peuleumah tradisi atawa budaya geutanyoe Aceh. Ya, Aceh teutap na Sumatra supaya leubeh ituho awaknyan dalam cukai Sumatra. Ya. Jadi nyoe hana patôt taba dalam aksi 26 Maret. Nyoe bendera lom. Ya. Jadi, lôn ulang keumbali. Nyang phôn that bendera, nyang keudua tulisan atawa spanduk, maksud lôn. Nyan tanyoe peureulèe cit megafon atawa pengeras suara. Jadi, sigohlom tajak bak saboh acara, nyoe barang harôh tacék mandum. Peue nyang harôh tapeuna, peue nyang harôh taba, nyang harôh na bak enteuk, watèe bak teumpat, ka hampir paham, kan? Nyoe jeuet tacék mandum, peue mantong udép atawa hana, karena barang nyoe tapakèk watèe-watèe na acara sagai. Ya, langsung tu udép. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, berarti udép. Halo, halo. Halo. Halo, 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 halo. Sa, sa, dua, lhèe. Sa, dua, lhèe, sa, dua, lhèe, sa, dua, lhèe, sa, dua, lhèe. Berarti nyoe udép, patri sép, insya Allah, teuma taba cit enteuk patri sirap, takot habéh-habéh. Jadi, tinggai taba patri, kan? Jadi, alhamdulillah, nyoe pih udép mantong dan gèt mantong. Jadi, nyoe hana that rayeuk payah meusu, ubeut dan meusu ka gèt deuh. Jadi nyoe peureulèe. Aceh Merdeka. Aceh Merdeka. Boleh ni. Jadi. Aceh Merdeka. Ya. Terus semangat, insya Allah Aceh Merdeka. Gèt meunan, terima kasih keu mandum bansa Aceh dan rakan-rakan nyang ka neukalon video nyoe. Nyoe keuh buet-buet geutanyoe, tapeugèt buet meusti bak watèe. Jadi tapeugèt peue-peue nyan beurôh bak watèe dan bak teumpat. Meunan lam peukara aksi. Jadi peukara surat, nyoe surat na mungken lôn peuleumah. Jadi surat teutap na, akan tapeugét karena surat nyan jih hana mungkin tapublik. Ya, gét meunan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.